Unboxing hadiah untuk 17 Agustusan, cek. Kira-kira isinya apa ya? Yuk tonton sampai akhir. Wah, ternyata isinya kipas ya. Ini baru beberapa saja yang aku unboxing karena masih banyak yang lainnya untuk hadiah Agustusan. Ini dia teman, hadiah 17 Agustus dari aku. Dan masih banyak yang lainnya ya. Ini baru beberapa saja karena yang lainnya belum sampai. Ini buat si mama, ini buat mama, si gemai, anak paling gemai, ini juga buat mama spesial, mama si gemai, siapa si tombol, mama mana?